Assalamualaikum, masih bersama Reza Service. Kali ini saya kedapatan mesin cuci otomatis dengan gejala air ini dia ngalir terus walaupun mesin dimatikan seperti ini. Oke, jadi ini nanti kalau walaupun penuh dia tetap ngalir terus. Oke. Kamerannya ada Pak. Nah, ini dia bro yang rusak bro. Injak tepi. Perlu baterai apa? Berapa? Baterai. Nah, Pak. Enggak. Dikit dilem. Ini dia yang rusak. Jajal delok madhepe padha. Madhepe padha ya wis. Ini dia arahnya sama persis. Jadi langsung pasang, biasanya arahnya beda. Jadi kalau beda tinggal bautnya ini kita copot, tinggal diputar disamakan dengan bawaan aslinya. Ada sedikit perbedaan, jadi bawaannya nggak ada besinya, ini ada besinya, jadi ini besinya harus dicopot. Oke, ini dia sudah kita copot. Shot.
Ini dia sekarang hasilnya. Sudah normal ya. Oke. Oke. Seperti itu saja. Cuman ganti ininya saja. Kalau mau bersihin ini bisa dicabut pakai tang kemudian dicuci. Ini kan, nah ini. Oke. Cukup sekian postingan saya kali ini, semoga bermanfaat. Kita bertemu di postingan saya berikutnya. Dadah.